Ibihe vyiza banywanyi bacu mukurikira amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri nombonesha kure mukunda muri benshi ya Iwacu TV. None n'umwanya amakuru ageze ko ariko aragaruka ko cane irya nino ngaha mu gihugu c'u Burundi, kuko twama twabikoze tubashikiriza amakuru aba ariko aravugwa cane ngaha mu gihugu c'u Burundi, ari kuvugwa mu karere Uburundi buherereyemwo ndetse no ku migabane mpuzamakungu. Muri kano kanya rero tubazaniye amakuru ahambaye kuri igenekerezo rya gatatu z'ukwezi kw'icumi na kabiri mwaka 2025. hari amakuru menshi tugira ngo tubashikirize, aho tuza kubabwira amakuru ariko aravugwa cane mu birabana n'umutekano, amakuru ariko aravugwa mu birabana na politike, tuze no kubabwira n'ibindi vyose mwanyegejwe biba biriko biragarukwa ko cane irya nino ngaha mu gihugu c'u Burundi. Muri ano makuru turaza kubabwira amakuru ajanye n'uruzinduko rwa Perezida Evariste Ndayishimiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho ivyamushikiye agishika muri Amerika ari ibintu biteye agahinda abarundi bose. Mu gihe Perezida Evariste Ndayishimiye yitabiriye ibirori vy'isinywa by'amasezerano y'amahoro agiye gusinywa hagati y'igihugu c'u Rwanda ndetse n'igihugu ca Congo, aho ivyo birori nyine biriko birateganywa ko bizoba ku munsi w'ejo kw'igenekerezo rya 4 z'ukwezi kw'icumi na kabiri umwaka 2025. Muri ano makuru turaza kubabwira ivyashikiye Perezida Evariste Ndayishimiye muri Amerika, ariko nanone tunagaruke ku biriko biravugwa mu bijanye n'umutekano ngaha mu gihugu c'u Burundi, aho twari twababwiye amakuru avuga ingene abajenerali basigaye barakora inama ikomeye cane. Kuri ubu ngubu amakuru adushikira akavugwa yuko Perezida Evariste Ndayishimiye yoba yaraye atelefonwa kw'itelefoni. Ibirabana n'umutekano, igihugu c'u Burundi ngo cyahejeje kugotwa n'umurwi w'abaroberi ba M23, aho kuri ubu ngubu ngo bariko baragwanira gufata Uvira kugira ngo bashike mu Burundi. Ni mu gihe igihugu c'u Burundi cyagirizwa yuko coba kirungika ingabo muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusangi ya Congo kugira ngo zirimbure umutwe wa M23. Muri ano makuru turaza kubabwira vyinshi biriko biravugwa cane irya nino, co bikoze coba ni cyinshi ngaha mu gihugu c'u Burundi, kuko bamwe mu banyagihugu batanguye gushikirwa n'ubwoba bivanye nuko ngo hari abanyagihugu bari kuva muri Congo mu duce twegereye cane cane igisagara ca Bujumbura bariko barahungira mu Burundi. Muri ano makuru vyinshi turaza kubigaruka ko, aho Perezida Evariste Ndayishimiye bivugwa yuko ari we yikururiye intambara, ivyamushikira vyose yoba ari we yavyikururiye. Bamwe mu bajenerali babandanya kumwagiriza yuko yaravye ku nda yiwe gusa, amaze igihugu akaba gituye mu manka. Muri ano makuru turaza kugaruka kuri vyinshi biriko biravugwa cane, turanagaruka ku biriko biravugwa ku basirikare b'u Burundi bari muri izo ngwano muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusangi ya Congo. Ni mu gihe ingwano zasubiye gukara cane, ibirindiro vy'abasirikare b'u Burundi bikaba biriko biraterwa ko amabombe akomeye cane, bamwe bakaba bapfuye ku bwinshi. Muri ano makuru turaza kubabwira ibijanye n'ibiziga vy'abasirikare b'u Burundi biriko biraboneka ku mbuga ngurukana bumenyi, biriko birakorerwa iyicarubozo. Turaza kubigaruka ko vyose twabiguteguriye. Nimba utarafyonda kuri sabone canke se subscribe, koresha kano karyo vyondeko kugira ngo uzurabana natwe mu nkuru n'ibiganiro twama twatambukishije kuri nombonesha kure mukunda muri benshi. Shiramatsiko TV mbonesha kuri mwe rudende ibageza ko amakuru aba yizewe, aba ariko aragarukwa ko cane irya nino mu bisata bitandukanye, muri politike, mu mutekano, mu birabana n'agateka kazina muntu, mu ntwari ibereye, ndetse n'ibindi vyose muba mwanyegejwe. Zimwe mu nkuru nyene abategetsi batabashaka yuko zija ahabona bivanye n'amabanga akomeye tugenda dukura amasoko yacu maze tukayashira ahabona. Reka ano makuru yacu tudatevye tuyatangurire ku makuru ariko aravugwa
mu gihugu c'u Burundi, aho umutekano wasubiye guhungabana bivanye n'uko amasase menshi ariko arumvikana mu mujyi wa Uvira ndetse n'ibindi bice vyegereye igisagara ca Bujumbura, aho nyine n'abanyagihugu bo muri Kongo batanguye guhunga baza mu Burundi bivanye n'ingwano ziriko zirabera muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, aho amakuru dukura mu masoko yacu avuga yuko izo ngabo ziriko zirarwanira muri Uvira zishobora no gutandukira zigashika mu Burundi bivanye nuko igihugu c'u Burundi ngo kiriko kirafasha igisirikare ca Kongo ndetse n'iyindi mitwe yitwaje ibirwanisho harimwo FDLR yasize ikoze ihonyabwoko mu gihugu cibanyi c'u Rwanda mwaka w'1994, ihonyabwoko ryibasiye abo mu bwoko bw'abatutsi, gutyo rero ko n'igihugu c'u Burundi kiriko kirakora ihonyabwoko muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, gutyo ko n'igihugu c'u Burundi girashobora gushikirwa n'uwo muriro. Ubwoba bukaba bubandanije kuba bwinshi mu banyagihugu cane cane abatuye mu gisagara ca Bujumbura babona yuko bashobora gushikirwa n'uwo muriro. Ivyo bikaba biruko mu gihe u Rwanda na Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo bari mu nzira yo gusinya amasezerano y'amahoro. Kuri ubu ngubu amakuru ababaje cane ni ingene Perezida Evariste Ndayishimiye w'u Burundi yoba yaratumiwe ariko agatumirwa bwa nyuma, ibimaramaza igihugu c'u Burundi kubona aratumirwa muri Amerika ariko agatumirwa na agasuzuguro gakomeye cane. Kuri ubu ngubu twaba twabwira ko Perezida Evariste Ndayishimiye ari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu rugendo yagize ku munsi w'ejo haheze, aho nyine yazindutse aja muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri ivyo birori vyo gusinya amasezerano hagati y'igihugu ca Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo ndetse n'igihugu cibanyi c'u Rwanda, aho Perezida Evariste Ndayishimiye bamwe n'abandi babona yuko atari we yaragenderewe kuba yahamagarwa ngo aje hagati yabo basinya amasezerano, kubera ko Perezida Evariste Ndayishimiye nawe nyine ari mu bafise uruhara rukomeye cane mu bikorwa bibi biriko birabera muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Agafoto Perezida Ndayishimiye yazindutse afata urugendo rumushikana i Washington muri Amerika, aho yitabiriye ibirori vy'isinywa ry'amasezerano y'amahoro hagati ya Perezida Felix Tshisekedi wa RDC na Perezida Paul Kagame w'u Rwanda. Vyitezwe ko ayo masezerano asinywa ku munsi w'ejo, hazaba ari kw'igenekerezo rya 4 z'ukwezi kw'icumi mwaka w'2025 mu biro kwa Perezida Donald Trump wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika nyine. Hagati aho intambara ziriwe zikomeye ku munsi w'ejo mu turere twegereye igisagara ca Uvira kiri hafi y'urubebe rw'u Burundi na Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Twaba twababwira yuko intambara zavuzwe mu kiyaya ca Rusizi, izo ntambara zikaba zibandanije gutera ubwoba. Izo ntambara kandi zumvikanye ahitwa Ruvungi, zongera no kumvikana ahitwa Gatogota, zanavuzwe ahitwa Rubarika n'ahitwa Kaziba. Kuva mu mpera y'indwi iheze intambara zikomeye mu bice birimwo abasoda b'u Burundi, aho bivugwa ko batswe ibirindiro bitari bikeya, hakanavugwa yuko hatswe imbunda nyinshi cane abo basirikare. Kuri ubu ngubu ibiziga vyabo bikaba biriko birakwiragizwa ku mbuga ngurukana bumenyi. Amasoko yacu mu gisirikare aremeza ko ibihe bitoroshe ku basirikare b'u Burundi ndetse n'igihugu c'u Burundi girashobora gushikirwa n'umuriro muri kino gihe. Baravuga ko mu mpera y'indwi abasirikare b'u Burundi bongerejwe aho muri Uvira, biboneka ko impande zose zishaka ko igenekerezo rya 4 z'ukwezi kw'icumi umwaka w'2025 rigera zakomeje uturere zigenzura. AFC M23 bishoboka ko ishaka ko amasezerano asinywa
bamaze gufata Uvira ndetse batandukiriye no mu gihugu c'u Burundi. Kugeza ubu imiryango myinshi y'abasirikare b'u Burundi iravuga ko idafise amakuru y'ababo bari kugwa muri Repubulika Iharanira Rusange ya Kongo, mbere bakanavuga yuko batanatahura ingene izi ntambara ziriko ziramara abana b'u Burundi ata nico zimariye igihugu muri rusange, bitewe nuko ngo amahera ava muri izo ntambara ngo yoba aribwa n'abategetsi bo hejuru cane. Amakuru adushikira rero akavuga yuko Perezida Evariste Ndayishimiye yoba yahamagawe n'abajenerali bakomeye cane ngaha mu gihugu c'u Burundi bariko baramubaza ingene biri buze kugenda mu gihe igihugu c'u Burundi gishobora kwadukirwa n'umucanwa uturutse muri Repubulika Iharanira Rusange ya Kongo. Kuri ubu ngubu M23 akaba yarakaye cane bitewe nuko abasirikare b'u Burundi bari mu basirikare bayibangamiye ngaho mu rugamba. Twababwira ko amafoto y'ibiziga by'abasirikare b'u Burundi mu mashamba ya Repubulika Iharanira Rusange ya Kongo yasubiriye guhanwahanwa ku mbuga ngurukana bumenyi. Ni amafoto ababaje cane. Ibaze kubona ikiziga c'uwawe utari uherutse kiriko kirahanwahanwa ukaba utazoshobora kumushingura, biteye agahinda. Amakuru ariko arahanahanwa avuga ko intambara zikomeye zabaye muri Sud Kivu mu bice birimwo abasoda b'u Burundi. Amakuru avuga ingene abasoda b'u Burundi batakaje ibirindiro vyabo, abatari bake bakasiga ubuzima, abandi barakomereka. Hari n'ayandi ateye ubwoba rwose asaba amatohoza. Amasoko yacu mu gisirikare c'u Burundi yaraduhaye amakuru ku biziga vyatahanwe, aho havugwa ibiziga bishika 15 vyoba vyaratahanwe ngaha mu gihugu c'u Burundi. Abatwara u Burundi n'igisirikare bakaba bari mu gacerere nk'uko bama imiryango y'abasirikare iri mu gahinda. Tukaba twayibutsa yuko hagati ya Munyonyo mu mwaka 2023 na Ruhuhu mu mwaka 2025 indiri z'abasoda b'u Burundi zarahoneye muri Nord Kivu, kugeza M23 yomoye ingabo zose za RDC n'abazifasha. Ibitigiri vy'abasoda b'u Burundi bahahoneye ntivyigera bivugwa. Leta ya RDC ntinavuga ko u Burundi bwafashije, ntiyigera ivuga u Burundi iyo hageze gushimira ibihugu vyayifashije iyi ntambara. Yanakweze ifungwa ry'abasoda b'u Burundi bashika 270 b'u Burundi. Aho ntituvuze abahisemwo guheba igisoda baratabaromoka. Abasoda ntibumva ico bariko barasha bahonera mu mashamba ya Repubulika Iharanira Rusange ya Kongo. Kuri ubu ngubu akamaramaza gakomeye cane kurusha utundi twose ni ivyashikiye Perezida Evariste Ndayishimiye ubwo yashika muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho bivugwa yuko yafashwe nabi cane akakirirwa nk'umuntu muto cane umengo ntago ari perezida. Ivyo bikabonerwa ku kugene n'ubundi yatumiwe muri ivyo birori hatinze, aho bamwe n'abandi babona yuko Perezida Evariste Ndayishimiye atakagombye kuja muri ivyo birori, ko anavuga yuko intambara ziriko zirabera muri Repubulika Iharanira Rusange ya Kongo nta ruhare azifisemwo. Bamwe n'abandi bakaba bariko baribaza ico Perezida ariko ba asuzugurirwa muri Amerika, mu gihe n'ubundi abandanya kuvuga yuko ataruhara afise muri izo ntambara, mu gihe abasirikare biwe badasiba kugandagurirwa muri Repubulika Iharanira Rusange ya Kongo. N'amakuru akaba avuga yuko yarawahamagarwa n'abajenerali bavuga yuko batari bumenye ingene babigenza mu gihe u Burundi bwaramuka bwadukiriwe n'umuriro nk'umuriro uri muri Repubulika Iharanira Rusange ya Kongo, bakuriye ku kugene imbebe zose zituranye n'u Burundi muri Kongo ziriko zirumvikanamwo amasasa akomeye cane, bagafatira no ku kugene M23 ifitiye inzigo y'akazikira igisoda c'u Burundi. Bamwe n'abandi babona yuko ibintu bishobora gukomera cane. Turabandanya kubatoreza amakuru ariko aragaruka ko cane kubirabana n'umutekano ndetse n'ivyo byose biriko biravugwa. Mu kandi kanya turaza kubaha bishasha, nimuze kuja kure y'imbonesha kure yanyu Shiramatsiko TV. Bibe vyiza kuri mwese, nivyo ndabipfurije.